Büün bizä musaafirlerimiz geldilär Çöşmä küüyündän. Bän onnarı karşılêêrım hem dä tanıştıracam sizi. Studiyamızda büün Vladimir Momça. Sabaa hayır olsun, Vladimir. Sabaa hayır. Tatyana Momça. Sabaa hayır. Sabaa hayır olsun. Valentina Momça. Hayır olsun. Sabaanız hayır olsun. Ana uşaklarınnan birliktä hem dä taa bir musaafirimiz var. Üüredici Çeşmä küüyün teoretik liţeyindän geldi bizä Natalya Kivi. Dooru. Sabaanız hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Nasılsınız? İiyiz. Siz nasılsınız? Biz dä iiyiz, saa olunuz. Ama önceliklän isteerim, te bu aylä annatsın, kim bu musaafir bizdä acaba studiyamızda. Taa yakından biz annayalım. Vova, kim bu musaafir bizdä? Bu kim sana bu insan? Nuna. Nunan senin. Nuna. Görersiniz mi, saygılı seyircilär, ne gözäl bir aylä gibi geldi bizä bir toplantı, bir yaradıcılık toplantı. Şindi biz tanışacez onnarlan taa yakın, onnar annadaceklar hem söleyeceklär, ne işlär onnar acaba yapêrlar gözäl bir bu kompaniyada. Nuna pek paalı bir insan pravoslav hristiannara, deyni Nuna vatiz eder uşakları, karşılêêr uşakları yortularda hem dä bütün yaşamanın yolunda Nuna yanımızda, Nuna ana gibi olarak, Nuna yardım eder, dayêr, hem dä, nasıl belli bu ayledä, Nuna yaradıcılık yoluna da koydu gözäl bu körpä uşacıkları. Dooru. Ölä, ölä açıkladım, ölä dä var. Ölä dä var. İsteerim sorayım hem sizi, Natalya, hem dä sizi, Valentina. Siz terbiä edersiniz uşakları gagauz dilindä lafetsinnär. Terbiä edersiniz hem üüredersiniz onnarı bizim adetleri bilsinnär. Gözäl ötsün bizim gagauz dilimiz türkülerdä, angılarını siz kendiniz dä yazêrsınız. Birliktä yazêrız. Birliktä yazêrsınız. Te bunu isteerim büün açıklamaa. Seyircilär tanışsınnar sizinnän taa yakın. Çünkü Nuna olarak hem dä avtor türkülerä deyni olarak Natalya Kivi hem dä Valentina Momça. Onun için büün isteerim açıklayasınız, nasıl bu yolu açtınız bu uşaklara, nasıl ölä düşündünüz, ani gözäl bir yaradıcılık yolunu alsın sizin körpä bu uşacıklarınız. Bizim bu, sölesä dä bir, ani büünkü günä etişecez dä uşaklar türkü çalaceklar, inanmayaceydık. Neçinki ani yoktu aklımızda bölä iş yapmaa. Ama onnar küçüktän taa diil sadecä türkü severdilär, ama herbir işä sokulardılar, hem herbir işi onnar havezlän yapardılar. Türkü çalmaa, biz başladık rus dilindän öncä çevirmää türküleri gagauz dilinä. Katılardık herbir akţiyalara. Bir yortu mu, biz bir şeylär hazırlêêrız, bir türkü mü çevireriz rus dilindän Natalya Evgeniyevnanın yardımınnan, bir oyun mu, onnar kendi-kendilerinä gelip bana deerdilär: "Mamu, biz bulduk bir türkü, ya seslesenä." Koşup o türküyü, kapanıp, o kendi, nicä bir horeograf, onnar kendileri yapardılar da çıkarırdılar meydana, angılarını var nasıl büün dä siiretmää Çeşmäküüyün saytında, Uşak yaradıcılık evindä. Büünkü günä dä var videolar, var nelän, var ne bakmaa, var ne göstermää, var ne hodulanmaa. Çok hodulanêrım, çok mutluyum, ani bendä var bölä iki tanä uşak, angıları çok çalışkan, söleyecäm sizä, angıları katılêrlar herbir işä havezlän, diil ani onnarı, hadi yapalım bunu, onnar kendileri. O üzdän dä bizdä başladı bu, bän kendim küçüktän severdim yazmaa, kendim severdim çalmaa. Ama biz biraz başka vakıtta büüdük. Da bän dedim, şindi bän bu uşakları, onnarda var kana bu havez, bän onnarı neçin, bän onnara yön vermeyecäm. Onnar herbir işä, bän onnara herzaman yardımcı olêrım. Severlär oynamaa, oynasınnar. Severlär çalmaa, çalsınnar. Severlär resimnemää, evdä her ersi resim dolu. Resimnesinnär. Bän isteerim biraz uşaklar annatsınnar, ne onnar taa severlär yapmaa. Tanya, ne seversin yapmaa, neylän taa evdä uuraşêrsın, ne işlär yapêrsın evdä? Bän severim yapmaa, dikmää. Ne gözäl, ne dikersin sän? Kuklalara rubacık mı? Da. Taa ne? Dikerim. Mamu sana yardım eder mi? Kim sana yardım eder? Dikerim kuklalarıma rubacık, don. Şindi başladı o. Kim yardımcı olêr sana? Mamucuun yardım eder mi sana? Bacısı, bacısı hep. Sän dä mi dikersin rubacık? Bacısına yardım eder kesmää, ineyi geçirerlär, Vova baalêêr düünük, Tanya diker. Gözäl, annaşmak bir erdä, ona biri birine. Annaşmakta işlär olêr başarılı. Vova, sän neylän taa çalışêrsın? Ya da Tanya taa bitirmedi. Tanечка, sölä, annat. Bän resimneri koyêrım benim masaya. Resimneersin, sora masanda brakêrsın. Ne beenersin resimnemää? Ne resimnerindä senin var? Ne açıklêêrsın sän? Mama, baba, dädu, manya. Onnar da yanınızda mı? Siz bir erdä mi yaşêêrsınız? Da. Ne gözäl. Onnarlan gagauzça lafedersiniz mi? Üürederlär mi sizi gagauzça? Bu gözäl, bu en önemli. Vova, sän ne söleyecän? Sän taa ne işlär yapêrsın? Bilersän, türkü çalêrsın. Hem yalnız, hem dä barabar kızkardaşınnan. Bän severim spor yapmaa, severim kızkardaşımnan voleybol, basketbol, futbol oynamaa, kiyat okumaa, gagauzça, rusça. Hem dä bilerim, ani beenersin oynamaa da taa. Oynamaa beenerim. Sän oynêêrsın gagauz halk oyunnarını, ölä mi? Gezersin mi Yıldızlar ansamblisinä? Oyun ansamblisinä, ölä mi? Gezersin? Gezerim. Ne türlü oyunnar orada oynêêrsınız? Kadınca, hora. Karşı. Hem gagauz. Karşı. Hem gagauzça, hem moldovan, gagauz, hem moldovan da oyunnarı. Karışık, rus ta var oyunnarı, ama taa çok gagauz. Gözäl, ama hepsindän bunnardan ne taa beenersin, ne taa beenersin yapmaa? Türkü mü çalmaa ya da oynamaa? Türkü çalmaa hem oynamaa da. Taa ne yapêrsın sän, sölä, taa nereyi gidersin sän? Giderim muzıka okuluna. Nedä oynêêrsın? Oynêêrım akordeonda. Dooru. Ne kadar çok çalışmaların senin, ne kadar, boş zamanın hiç yok. Ani dinnenersin mi sän? Hem bir okuldan geldiynän, sanêrım ki, muzıka okuluna gidersin, buradan bekim birazçık koşmaa, buradan biraz gitmää oynamaa, buradan, grafik sadece sorêr. Ana, türkü yazmışlar, lääzım onu çalmaa üürenmää, lafları. Ölä mi? Yok, bizdä olmêêr bölä, ani alsınnar telefon ellerinä dä geçirsinnär vakıdı faydasız. Onnar herzaman, deerim, laf mı üüreneceklär, şiir mi üüreneceklär, o okuyêr, Tanya taa okula bıyıl başlayacek. Gagauz dilindä okumaa taa becermeer deyni. Vova ona okuyêr, Tanüşa onunnan birliktä, sora onnar annadêrlar, gelerlär: "Mama, biz bunu okuduk, te biz isteeriz sana da sölemää, pek çok sevdik bu yaratmayı, bu masalı mı, ne olmasın", her şey, herzaman ona neysä baalêêrlar kendilerinä, ani hep tä bir erdä. Bunu söleyecäm, ani hep bir erdä. Mutfaa gitsek, mutfakta bir şey lääzımsa, mama, ne yardımcı olayım sana? Vererim, kıyêrlar, yıkêêrlar, kendileri pide pişirerlär, brakêrım onnarı, her şey yapsınnar, her şey dä yapêrlar bütün ürektän. Hep tä birliktä, ikisi bir erdä. Allah versin onnara akıl, saburluk da ileri dooru da hep ikisi biri-birini hiç brakmasınnar, çünkü onnar, nicä sora lafedecez türkümüzdä, iki kol, iki kanat, kardaş, kızkardaş, onnar pek baalı biri-birinä. Bu türkü dä olacek bizim burada büün programamızda, konuşmamızda. Ama isteerim sorayım, angı türküdän başladınız, neydän başladınız, neydän açıldı yaradıcılık yolcaazınız? Bilerim, ani ilktän siz çevirärdiniz rus dilindän gagauz dilinä türkülerini, ama angı türkü, ani ölä, ani sizi ölä kaldırttı, ani ilk ölä oldu, ilk basamak gibi? İlk oldu, ansızdan oldu bu türkü. Birazcık dönecäm geeri. İsteerim sölemää, taa uşak başçasına Vova gezärkän, Olga İvanovna, kasap, onnarın gagauz dilindä üüredicisi. O ilk denedi Vovada bu talantı. Açan oldu kolverim, Vova çaldı kendi gagauz dilindä bir türkü, Çobancık adıydı. Bencä o türkünün Çobancık adıydı. O sizin türkünüz ya da? Yok, türkümüz bizim diildi, ama te ilk türkü. Yok, yok, diil Miti Çobancık. O kadar içimä yattı, ani dedim, bundan ötää dooru çalarkan başkasının türkülerini, neçin biz kendimizin olmasın türkülerimiz? Rus dilindän çevirdik. Sora yavaş-yavaş ilk türkümüzä biz nasıl geldik? Natalya Evgenövna hazırlanardı okuldan, Hazırlanardık okuldan regional konkursuna Kasım benim okulumda. Yazdık programamızı. Valentina, nicä denediniz, bölä bir çalışkan ana olarak, akıllı mamu olarak, benimnän bilä, benim herzaman yanımda, yardımcım da benim. O söleer, ani bän onnara herzaman yardımcı olêrım, ama halizdän o da benim büük yardımcım, o bölä genç, hızlı, çemrek, raatsız bir can. Raatsız, ama ii bir maanada, ani beni dä herzaman dürter, hadi deneyelim, taa bir kerä bakalım, olur mu bölä, olur mu bölä. Bän kimär kerä kayıllıımı vermeerim, ama taa çok onnarın yanındayım. Hazırlanırdık bu yortuya, yazdık programamızı da, Valentina denedi. Ani programa, monologlar rifmaya görä erleşmiş. Söleer, bunu gözäl olaceydı çevirmää türküyä. Bän dedim, olur mu? Bu bizim programamız. Bän türkü görmeerim. Yok, deer, türkü bän işiderim burada. İşiderim burada. Ani türkü Kasım için geler, geler o türkü, işiderim. Bir avşam oturduk. Bölä avşamnar bizdä daima olêr, çünkü biz yakın yaşêêrız, biri-birimizä dä gördünüz, baalantılarımız bizim, Nuna, kumi, kumicik, Nuna, kumi, kumiţa. Sıkı baalantılarımız, daima bilä vakıdı geçireriz, dinnenmäk vakıdında, çalışmak vakıdında. Onun için oturêrız, 1-ä kadar mı gecä olêr, 2-yä kadar mı gecä olêr, işimiz, uşaklar artık uyuklêêrlar, canım acıyêr onnara kimär kerä. Ama onnar o kadar saburlu, kahraman, küçük kahramançıklar, ana dilini sevän, ana dilindä gözäl lafedän, ana dilini ilerledän kumiçiklerim, kumiţacıım benim. Biz dä onnarın istediklerini gerçekleştirmää deyni bu izmeti dökeriz. Halizdän dä o monolog döndü Kasım türküyä. Çıkardık, saa olsun Lida Boeva, saa olsunnar biblioteka izmetçileri Anna Şerban, Aleksandra Urum, Melaniya Duşko. Herbir bizim ideyamızın yanında var taa insannar. Diil sade tek biz ikimiz, komandamız bölä toplanêr. İşleri birliktä yapêrsınız. Kocalarımız, kumi, herkezi getirmää, annaşmaa, lölüsü Valänın, uşakların däduları, manileri, hepsi katılêr. Hepsi katılêr, hepsi havezlän kaptılar bizim bu ideyamızı. Bän dä inanmaya, inanmaya, bitki vakıtlar görerim, ani aslaya çıkêr işlär. Aslaya çıkêr işlär. Gerçektän gözäl işlär olêr. Kusura bakmayın, varsaydı bölä yannışlıklarımız, biz ilk adımnarı yapêrız. Hepsi bu küçük evlat boylarımıza, geleceemizä, ilerletsinnär dilimizi, unutmasınnar, terbiyeli büüsünnär. Duumasından, vaatizliktän sora biz nunasından, Tolä nunasından onnarın yanındayız, onnar bilerlär. Oldu ölä, ani Konstantin Kurdoglu küüyümüzä geldiydi. Çıktık video çıkarmaa, çekmää hem foto çekmää dışarı. Bir dä işideriz: Nuna, nuna. Yolun öbür tarafında sän nasıl? Yolun öbür tarafından. O da dedi, gösterin bana, kim o nuna, ani bölä uşaklar onu gözlerinnän kalabalık içindä denedilär dä baarêrlar. Bu ne gözäl yaşamak, gözälmiş. Biz dä sevineriz, ani bu yaşamak içindä, gözelliin içindä, yaşamanın gözelliindä döneriz, onnarlan biläyiz. Şükür Allaha, mutluyuz. Türkülerimiz dä ideya peydalandı. Valä ideyaların generatorı, Onda ideya pek çok, bän etiştirämeerim, kimär kerä vakıdım, saalıım, beki o kadar yok, ama var sade ondan bir bana nasaat: olacek, inan, deneeriz, yapêrız. Valentina nicä bir çancaz, ölä çancaz uyandırêr bizi hepsimizi. Bän hep tefter elimdä, uşaklar bana deerlär, mamu, sän taa gezecän. Bän hep tefter elimdä. Bän çıktım, bir şeylär iş, biraz iş yaptım. Benim nesä geldi aklıma, bän, aha, bu. Var nasıl iki-üç türkü, iki-üç türküyä lafları, bir zamanda başladıysan bir türküyä yazmaa, bän geçerim başka sayfaya, çünkü bendä başka bir şey peydalandı. Bän yolda götürerim Vulkaneşä her zaman Yıldızlar uşak. Yıldızlar, ani uşaklar oynêêrlar, oyun ansamblisinä. Vulkaneşä mi taa gidersiniz? Da, götürerim Vulkaneşä. Olêr aftada her gün, olêr aftada, ölä aftada üç gün, ama olêr da her gün dä. Ama genä dä bırakıp hepsicini, oldu, işimiz olêr, çok şükür. Geçerektän görerim bir eri. Aha, bän burada düşünecäm, te bu türküyä beki nezamansa burada klip. Aha, beki burada bir şeylär, bilersiniz mi, te gezerektän hep kafam baalı, ani bunu beki buradan bir şey yazacam. Buradan beki bunu bir şeylär var nasıl öteyä dooru çıkarmaa, o tütüylü te, sora ansızdan tokaçık açılêr, geler Valentina uşaklarlan. Bendä var bir ideya, bendä var bir ideya, brakêrız hepsini, ne vardı işleri, onnarı brakêrız, oturêrız, saat 1 bölä bulêrız. Söledim dä, saat 1, 2, kimär kerä 4-ä kadar da gecä oldu, oturduk. Ne söleyelim, büün göreceniz, işideceniz. Yok, Kasım sţenarisindän birazcık taa genişlettirecäm. Vardı yapraklar. Yazılmıştı kimi sţenarilär. Orada Vova da pay alardı. Vovanın, kaynatan, Vovanın dädusunun. Da, Vovanın dädusunun da lafları vardı. Da sora açan... O sizä lafları mı yazdı? Yok, yok, lafları yazdı Natalya Evgenyevna. Annadım. Onnar pay aldılar. Yapraçıklar kaldılar Valälada. Çünkü pay aldılar o videoda hem Vova aktör olarak, hem dädusu, Valänın kaynatası. Yapraçıklar kaldı sade bölä masada. Valä onnarı alıp, herkezi üürendi laflarını. Valä da denedi, ani, te, nicä dä söledim, türkü, türkü geler buna görä. İleri taa çok abanêrdı, gelerdi bana, dedim, Valä, sendä talant büük var. Ama sän inanmêêrsın, ani sän yalnız da var nicä onu ilerledäsin. Artık lääzım kaavileşäsin, inanasın. Yok, dedi, bendä o kadar beki söz ilerlemesi, söz zenginnii yok. Siz bu nasaatı, biraz keserim lafınızı, siz bu nasaatı üüredici olarak söleersiniz. Çünkü üüredici olarak çok yıllar çalışêrsınız, sonuçta görersiniz, elbetki. Görerim, görerim onun talantını. Söledim bölä. Artık çeket kendin yazmaa. Biz angı türküyü dä çıkarmadık, Kasım mı ya Er beyaz karcaz mı, GRT kanal bizi teklif etti Eni yıla karşı programasında pay alalım. Herbir türküdä durêrdı laflar Momça Valentina, Kivel Natalya. Dedim, ileri dooru, kendin yaz, korkma bişeydän, dilin gözäl, yardım bendän lääzımsaydı, ritma, rifma tarafından bän doorudacam, ama artık senin adın, senin soyadın olsun, korkusuz ileri, bän yanındayım. Onun için uşaklar için dä, kumiţa, kumi için dä biz büük sevgiylän hem dä havezlän herzaman hem çalışêrız, hem yardım ederiz. O zaman biz dä şindi büük havezlän bän teklif ederim bizim siiredicilerimizi. Birliktä görelim sizin bu yıl türkünüzü, Kasım, ani çıktı efirä. Bakalım, sora dönecez studiyamıza. Hadi bakalım, nasıl oldu acaba? Sabaalän erken bän kalktım, Allaha dua ettim. Bu günü heptän bän bekledim, malları almaa karar verdim. Tarlaya havezlän yollandım, çorbacıya Ama belli gözäl hazırlanmaklar olmuşlar. Hepsi yakın insannar katılmışlar buraya. Burada herbir momentçi düşünmüşsünüz. İsteerim sorayım, Vova, gagauzça zor mu çalmaa türkü? Bana diil zor. Lafları üürenmää nasıl? Kim yardım eder lafları üürenmää? Çünkü var çok laflar. Mamun üürener. Herbir seninnän, ölä mi? Ölä. Nesoy taa türkü sän çalêrsın, nesoy taa türkü üürendin? Bilerim, ani taa da bir türkü yazdınız, Gagauziya, ana topraamıza baaladınız bu türküyü. Vova, nesoy adı bu türkünün? Duuma. Duuma gününnän. Gagauziya seni. Gagauziya seni. Gagauziya, duuma gününnän seni, ölä mi? Bu türkü dä nasıl çıktı, nasıl oldu? Bu türkünün dä istoriyası bölä. Biz 12-nci klasta üürenän uşaklarlan katıldık akţiyaya Gagauziyaya 28, 28-inci yıldönümünä adlanan bir akţiyaya. Yazdım, oturdum, yazdım bir şiir, Duuma gününnän, Gagauziya seni. Uşaklar onu annattılar. Bundan sora bölä baalandı hemen. Valä dedi, o kadar gözäl laflar, deneyelim. Ama genä dä biz diiştirdik, genä dä ekledik, diiştirdik, onu türküyä çevirdik. Türkü olarak çevirdik. Türküyä çevirdik, onu olsun refren, olsun onun sıracıkları, refreni. Oturduk birkaç avşam da yardımcımız bizim Födor Gaydarcı. O yazêr sizä muzıkayı. Yazêr muzıkayı. Doğru deer, sizin yanında lääzım, ölä mi? Rifma olarak. O bizä çok yardım etti, çok yardım etti. İlk türkülerin dä dönecäm Kasıma. Bu Kasım türküsü bizdä lafla vardı. Bir yıl biz hep kendimiz, nasıl başladık yazmaa lafları, dedim, beki bän üüredecäm onu çalsın da, kendim muzıkalan bir şeylär, ama çıkaramadım başa. Sora ölä oldu, ani bizim yaşamamızda peydalandı Födor Gaydarcı. İsteerim ona sölemää çok saa olsun, çok talantlı. Ölä ansızdan peydalanêr, bölä gözäl toplantıların yanında da sora yardımcı olêr. Födor Gaydarcıya büük selämnär. O büün gelämedi bizä, ama çok yardım eder bölä körpä uşaklara, hem dä bölä sıcak canlı analara. O halizdän çok açık, çok ölä bir dayanıklı, ama çok profesional kendi işindä. Hem bilersiniz, bizä pek onunnan, biz onunnan pek kolay çalışêrız, pek kolay çalışêrız. Bän bir şeylär söledim, o hemen: Valüşa, şindi biz bir şeylär çıkaracez başa. Ya da bän lafları yollurkan, o bana deer, hadi bir yolla bana, oku lafları. Da bän, o bana deer, kimersä sän okêrsın lafları, bendä hemen peydalanêr muzıka, ani sän okuduundan sora. Muzıkant işider sesi, da sesä görä şansora muzıkayı da yakıştırêr. Kimersä ikimiz bir erdä, o deer, yok, gitmeer. Şindi bırak bunu, sora. Deerim, yok, nasıl bırakalım? Hadi deneyelim genä, deneyelim genä. Bilersiniz, te birliktä nasıl biz annêêrız biri-birimizi. Ha, yapalım bölä, biraz şen olsun, biraz olsun, ani ona taa küçük uşak türküsü gibi bir şey, taa uşak repertuarları, da, da. Bilmeerim, çok, çok kolay biz işleeriz. Ötää dooru da dedi, ani biz çalışacez. Ölä oldu, ani onnar giderlär buradan, ama bän dedi uşakları brakmayacam. Çok saa olsun isteerim sölemää, ani ileri dooru da o dedi, Valüşa, brakılma, görerim, çalışêrsın, kuvedin var, isteersin, ileri, salt ileri. Hiç duruklanmayın, salt ileri yazın, laflarınız çok gözäl olêr, uşaklarınız çalışkan, uşaklarınız yapêrlar bunu havezlän. O üzdän dä taa bölä verdi bizä bir nasaat da hem dä bir dayanacak gibi dä, onu da lafından sora dedim, halizdän dä yazacez. İsteerim sölemää, ani sayısını bilmeerim, ama bir 13-14 türkümüzdän taa çok var. Yazılı, hazır türkülerimiz. Başladık Kasımdan da, hiç kendimiz annamadık, ani herbir yortuya, herbir temaya savaştık dokunmaa. Ana için türkü yazdık, iki türkü, bir çalêr Vova, bir çalêr Tanüşa. Paskelya için oldu Ani katılêrız herzaman akţiyalara, konkurslara. Bizä geldi okuldan ölä bir, sordular, var mı sizdä türkü Paskelya için? Dedik, bizdä Paskelya için türkü yok. Ama yazmaa da şindi o türküleri vakıdımız yok. Kalmış iki gün, artık etiştiremeyecez biz yazmaa bir. Onu lääzım taa studiyada da yapmaa. Lafından kaarä onun var muzıkası da, onu lääzım üürenmää dä, onu lääzım yazmaa da. Sora Natalya Evgenyevnaylan danıştım, dedim, bölä-bölä, isteerlär bizdän Paskelya için türkü. Deer, kumiţa, kendin annêêrsın, biz onu yazamayacez. Sora biz aktardık, diil ani biz onu yazamayacez. Vakıt yoktu, vakıt bizdä yoktu. Da dedim, bak, biri, Galina Danacıda var çok gözäl şiirlär. Deneyelim, aktaralım şiirlerini, bulduk. Seçelim. Saa olsun, seçtik Paskelya için gözäl lafları. Bölä, taa bir bizim komandamızda genişlener komandamız. Duudu taa iki türkümüz, duudu taa iki türkümüz. Şükürlär, Galina Danacının abandık şiirlerinä dä duudu, bölä peydalandı taa bir türkümüz Paskelya için. İki türkümüz. Etiştirdik hem festivalä hazırlamaa uşakları, hem Födor Gaydarcı o gecä yazdı muzıkayı. Da bölä bir buçuk günün içindä enidän taa bir türkü. Hem peydalandı, hem yaşêêr büünkü günü, hem festivaldä öttü, açtılar festivali bizim uşaklar. İsteerim sölemää, ani akţiyalara hem gagauz dilini genişletmäk hem ilerletmäk programasına katıldıynan biz okul uurunda çalışêrdık. Biz bölä üüsek uurlara çıkacamızı hiç düşünmedik. İnanmırdık da. İnanmırdık da. Deyelim, bilgi yortusu mu? Ama biz inanêrız, ani Gagauziyada var bölä talantlı insannar, uşaklar da, onuştan büük havezlän teklif eder sizi bizä studiyamıza. Prezentaţiyaları yapêrız. İsteeriz insan bilsin, tanısın, ani var bölä körpä uşaklar, var bölä komanda, angısı bakêr ilerletmää gagauz dilini, angısı bakêr adetlerimizi unutmamaa da bu uşakların üzündän çıkarmaa hem göstermää bizim gözelliimizi, bizim kulturamızı. Bän teklif ederim siiredicilärlän birliktä bakmaa bu türküyü "Gagauziyam", adını söleyin siz. Duuma günü. Duuma günü, Gagauziya, seni. O zaman bakêrız "Duuma günü, Gagauziyam, seni". Hadi bakalım. Duuma gününnän, Gagauziya, seni. Uzaklara işidesin benim sesim. Gözäl sesin, körpä sesim. Uçsun gitsin, haber versin devletlerä, milletlerä. Bizimnän hepsi sevinsin. Ana erim, Bucam benim. Derin duygu sana duyêrım. Ko bayramımız dalgalansın, o üç yıldız hep şılasın. Bütün dünnä ko işitsin. Duuma günün kutlu olsun. Duuma gününnän, Gagauziya, seni kutlêêr çiftçi, terzi, şair, üüredici. Evlat boylar mutlu büüsün, bilgi, talant ilerlesin. Yürü, halkım, yaşa, halkım, ko anılsın senin adın. Ana erim, Bucam benim. Derin duygu sana duyêrım. Ko bayramımız dalgalansın, o üç yıldız hep şılasın. Bütün dünnä ko işitsin. Duuma günün kutlu olsun. Biz birliktä kavi ruhlu bir halk, musaafiri biz kapudan ikram ederiz, yurtu, adet kaybelmesin. Türkü oglan hep yaşasın. Çok gözäl oldu bir türkü. Bän sizi kutlêêrım bu gözäl türküylän. Burada ama gagauzluk var, ama harakter var. Vova, burada da hem oynamaa, hem okumaa, hem çalmaa türküyü, hem göstermää, ani bän gagauzum, bän beenerim Gagauziyamı, bu benim ana topraam, bän onu kutlêêrım. Neredän acaba bu bölä duygular sendä? Acaba bölä içindän mi kär geçer? Geçer? Geçer. Geçer. Bu birazcık, var neredän dä, çünkü var neredän, dooru. Däduları, bir dädusu, Evgeniy dädusu sport taraftan ilerleder onun becermeklerini. Kolä dädusu usta, küüdä evleri örter, el işlerini gözäl yapêr. Hem dä herbir bizim herbir videolarımıza katılêr, yardımcı olêr. Var kimä benzesin, manileri, aşçı, Lena manisi, Sveta manisi, gözäl imekleri yapêrlar, onnarı da alıştırêrlar. Bakın, ne kadar tema burada var türkülerä. Türkülerä tema çok var. Onun için dä biz dä nuna olarak, ana-boba, onnarın borcu gütmää onnarı, terbiye ederiz onnarı, terbiyeli büüsünnär, namuzlu büüsünnär, utandırmasınnar bizi, akıllı olsunnar, ana dilimizi sevsinnär, ilerletsinnär. Bölä uşak olsunnar. İleriyä dooru isteerim görmää, teklif etmää bizim siiredicilerimizi görmää Paskellä yortusuna karşı türküyü. Paskellä artık geçti, ama bu yortulara karşı gagauzlar mutlaka hazırlanêrlar. Pravoslav hristiannar bekleeriz bu gözäl yortuyu, sevineriz bu yortuya. Açan da halizdän katılêr bölä küçük uşaklar, körpä uşaklar, angıları teklif ederlär, göstererlär bizä bu adeti, nasıl bizdä Gagauziyada geçiriler. Ölä mi, Tanüşa? Bu türkünün adı ne türlü? Нет, Paskellä. Paskellä. Paskellä yortusu, ölä mi? Ne yapêrsın sän orada bu Paskellä yortusunda? Nelär orada olêr bu türküdä? Ne açıklêêrsınız siz? Bän açıklarım. Yanaklarını pembelettirer yanaklarını. Ölä mi? O sever zaten boyanmaa, o bu işi beceriyor. Soracım da, yapêrsınız mı, malindän pişirersiniz mi kozanak? Pişireriz. Pişirersiniz. Sora kliseyä gidersiniz, soracım da evdä koyarsınız sofralar. Kliseyä gideriz. Beenersin bu yortuyu, gözäl bu yortu. Yortu da gözäl, türkü dä gözäl oldu. Biz onu bakalım. Hadi bakalım. Yanaklarımdan geçtim, birazcık pembelettim. Giydim çiçekli fistan, en gözäl bän kızlardan. Yanaklarımdan geçtim, birazcık pembelettim. Giydim çiçekli fistan, en gözäl bän kızlardan. Şindi dä sizi kutlêêrım, kimsesizlär ona adêrım. Çok saalık hem bereket, evdä orasın kısmet. Büün Paskellä sevinerim, hepsini haberlerim. Ani Hristos dirildi, dünneyi sevindirdi. Büün Paskellä sevinerim, hepsini haberlerim. Ani Hristos dirildi, dünneyi sevindirdi. Vova, kızkardaşın da te çaldı bir türkü. Senin repertuarında taa çok var türkülär. Sän nasıl bulêrsın kardaş olarak gibi, büük kardaş olarak gibi? Nasıl kızkardaşın, nasıl Tanya çalêr, beenersin? Beenerim. Beenersin. Sän ona yardım edersin lafları üürenmää? Çünkü birazcık zor gagauzça. Ya da sana diil zor? Birazcık yardım ederim. Sora da doorudersin onu biraz, üüredersin, te bölä lääzım. Dooruderim. Gözäl, açan kardaşlan kızkardaş annaşêrlar, yardım ederlär biri-birlerinä, hem dä gözäl işlär olêrlar birliktä. Ölä? Bän bilerim, ani var taa bir türkü sizin repertuarınızda. O adalı Tanyanın duuma gününä, ölä? Ölä. Nasıl? Annadacan bana o türkü için birazcık? Nasıl ölä oldu? Nasıl ölä oldu? Ani maasuz bir türkü başladınız kızınıza, ani repertuarda olsun taa bir türkü duuma günü için. Başlamadık biz Tanyaya türkü. O türkü ölä çıktı, geldi, ani olsun bir dä repertuarımızda duuma günü için türkü. Kliptä sadecä Tanya yardımcı oldu. Yaptık, ani Tanüşanın duuma günü, Tanyanın var taa yaşına vakıt. Ama uşak kayıl oldu, pay aldı, Vova yardımcı oldu. Da te bölä yaptık, ani Vova çaldı Tanya, ani Tanyanın duuma günü. Halizdän ölä yazdık, ani olsun kutlama herbir kişiyi bu gözäl, bu yortu diil, ama Yortu pek gözäl. Hem dä gözäl, açan kardaşlan kızkardaş birliktä, kardaşlan kızkardaş bir gözäl yortuda, yortuyu birliktä kutlêêrlar. Ölä mi, Vova? Ölä. Ölä. Videoda gözäl oldu. Videoda gözäl oldu, oldu gözäl hazırlanmaklar. Sanêrım ki, çoyu alaceklar esaba bu türküyü dä var nasıl koysunnar, kutlasınnar biri-birlerini, uşakları bölä gözäl türküylän. Çok çarşılak hem sıcaklık, sevgi, kısmet, sevinmelik, saalık sana çok yıllara, uzun ömür, raatlık cana. Saalık sana çok yıllara, uzun ömür, raatlık cana. Büün duuma günün, büün sän duudun, büün seni kutlêêrım, seninnän sevinerim. Yaşa, yaşa, yaşa çok yıl. Herkezi, ko herkezi, sana olsun mayıl. Yaşa, yaşa, yaşa çok yıl. Herkezi, ko herkezi, sana olsun mayıl. Güneş hep şılasın sana, iilik, hoşluk çok zamana. Canın sevdaylan sarılsın, gülüş üzünü aydınatsın. Canın sevdaylan sarılsın, gülüş üzünü aydınatsın. Büün duuma günün, büün sän duudun, büün seni kutlêêrım, seninnän sevinerim. Yaşa, yaşa, yaşa çok yıl. Herkezi, ko herkezi, sana olsun mayıl. Yaşa, yaşa, yaşa çok yıl. Herkezi, ko herkezi, sana olsun mayıl. Cennettä yaşaman geçsin, ii kıpımnar aklında kalsın. Dostlar seni hiç brakmasın, yolunda hep açık olsun. Dostlar seni hiç brakmasın, yolunda hep açık olsun. Büün duuma günün, büün sän duudun. Büün seni kutlêêrım, seninnän sevinerim. Yaşa, yaşa, yaşa çok yıl. Herkezi, ko herkezi sana olsun mayıl. Yaşa, yaşa, yaşa çok yıl. Herkezi, ko herkezi sana olsun mayıl. Taa da repertuarınızda var türkü. Kardaşlan kızkardaş. Bän isteerim açıklayasınız, bu temayı da açıklamışsınız. İsteerim annadasınız, bu da gözäl bir ideya. Açan var ayledä kardaş hem kızkardaş, açan var annaşmak, açan var birlik, ozaman işlär dä başarılı olêr. Ozaman gerçektän nasıl anada, bobada kanatlar var, o sizin kanatlarınız, o sizin uşaklar, sizin umudunuz. Açan da onnar bunu gerçektän kavileştirerlär türkülerindä, ozaman taa da gözäl olêr. Siz dä sevinersiniz, biz dä sevineriz. Nasıl duudu bu türkü? Siz bilersiniz, bu türkü biz genä serbest işledik Natalya Evgeniyevnaylan. Ama söleyecäm, ani te bu uşacık şindi büün susêr burada, ama o evdä o da tefter elindä gezer. O da verer ideyaları. Bu türküyä onnar da çok ideya verdilär. Çok ideya. Taa bir avtor büür. Taa bir avtor halizdän, ona lääzım, o kendiliindän alêr, yazêr, bir şeylär söledi. Aha, Tanüşa, ani sölä, taa bir kerä çok gözäl söledin, ama bän yazdım. Sora kendisi yazêr. Şindi ölelikle sora biraz topladıı zaman genä Natalya Evgeniyevna oturup çıkardık taa bir türkü. Siz redaktor olarak? Redaktor olarak onnara yardımcı olêrım, hem dä ideya vererim angı taraftan. Ani bakın, islää olaceydı taa eklemää sevda temasını, kardaş, kızkardaşlık, çünkü görerim onnarın arasında bu sıcaklık, bu annaşmayı. Bu annaşma gözäl da, hadi bölä dä deneyin, ekleyelim bu temayı da. İlk çancaz, kolverim okulda, ana-boba teması. Bizdä taa çok var türkülär, angıları büün yok programamızda, işidilmedi bir erdä. Bir işitmedi, bir. Sade okul uurunda, deyelim, Çın-çın çalêr çancaz, Vova çaldı. Şkolaya bizi çaarêr, alatla, kış çocak, kışaz, bilgilär bizi bekleer. Üüredici günü çaldı, kim hepsindän ürekli, verer uşaklara bilgi, nasaat eder hem üüreder. Üüredicilär için Paalı üüredicim. Paalı üüredicim türküsü var. Kasım yortusu, Terbiedici var türkümüz, terbiyedicilerä türkü, o türkünün ayırı bir istoriyası. Üürenicim benim Lüdmila Meteoglu, büün çalışêr uşak başçasında Komratta. Bölä, angı uşak başçasında? Dokuzuncu, bana kalsa, dokuzuncu. Yardım istedi, alêrım pay konkursta. Terbiedicilär için bir türkü olsa, gözäl olaceydı. Biz denedik, ama sade bizdä oldu dört sıracık hem refren. O yanı dooru başka işlär köstek oldu da, bän dedim, Lüda, ilerlämeer bu türkü. Te vererim onun çeketmesini. Ondan sora hepsi uşak başçasında abanıp, toplanıp, ilerletmişlär. Biz dä taa ekledik o türkünün. С миру по нитке, ani ölä birär-birär ipleyecek, ipleyecek, ipleyecek. Olmuş kocaman bir gözäl iş. Açan onnardan da geldi biraz, birkaç gözäl sıracıklar, şükür onnara. Biz dä taa ekledik. Üç paydan bizdä peydalandı hem büün yaşêêr terbiedicilerä deyni türkü. İşitmedik onu, ama genä dä söleerim, ani çok temalara dokunêrız, okul uurunda, kimär kerä regional uuruna savaşêrız çıkmaa, ideyalarımızlan paylaşmaa. Eer kabledersiniz bizim işimizi, çalışmamızı. Kablederiz büük havezlärlän. Şükür ederiz. Şükür ederiz, ani o kadar çok işlär yapmışsınız. Taa bir türkümüz var, bän isteerim onu birliktä bakalım. Kardaş hem kızkardaş, ölä mi onun adı? bu da türkü oldu. Bän sizi taa bir kerä kutlêêrım. Gözäl repertuarınız var. Sanki şansora olacek bir albomunuz. Sanêrım ki, o da üzä çıkacek. Yok, nicä sormayım, plannarınızı, nesoy plannarınızda şindi işlär var, naşey kurêrsınız taa, ne kurêrsınız yapmaa taa? Türkü yazmaa şindi birazçık çekildik. Şindi isteeriz bu türküleri işitsinnär, görsünnär. İsteeriz çekmää, çekimnär olsun, gözäl olsun. Ama bizä genä dä lääzım bulmaa kişi, kim ani yardımcı olacek bizä profesional tarafından video çekmää, yapmaa, o göstermää. Biz yazêrız. Laf yazêrız. Saa olsun Födor Gaydarcı, taa bir sere onu söleyecäm adını, çünkü çok yardımcı oldu, büük pay aldı bizim yaşamamızda. Ani yazêr bizä, çok saa olsun. Şindi bizä lääzım ötää dooru ilerlesin işimiz deyni gözäl videolar. Çünkü insan ne isteer? İnsan isteer hem işitmää, hem görmää. Siiretmää. Hem siiretmää. O üzdän birazçık, dedik, ani türküleri yazacez. Taa bizdä çıktı türkülär moldovan dilindä dä, moldovan, rumun dilindä. Rumun dilindä. İki türkümüz var o dildä dä, onnarı çalêr Tanüşa. Tanüşa, bilersin moldovan dilindä mi? Üürenersin? Hiç sana zor diil? Diil. Çalacan mı ileriyä dooru da? Çalacan. Unuttum sölemää, ani Tanüşa da bizdä hem Graţiya Dens, hem Yıldızlar oyun ansamblisinin oyuncusu. O bizdä gimnastka, bölä büküler kolaycasına, atlêêr topçaaz gibi. İsteerim sölemää, ani var türkülerimiz taa: Hoşça kal sän, bizim liţey, Ko anılsın senin adın, Geçir bizi ii sözleyip, Üüsek uura biz çıkalım, var analar, bobalar için, Ana-boba, sevdaşla, Umut bakışı, Yardım. O türkü taa çıkmadı başa, o sadecä gitti laflar. Ama bu temayı açıklayacez, öteyä dooru olacek sürpriz, çünkü o türküyü biz adlamayacez uşaklara, o türküyü öteyä dooru isteerim, Valentina kendisi durêr birazçık bölä, bekleer, taa saadını bekleer. Duysun o türkü. İsteerim sölemää, ani halizdän dä ana dilimiz o kadar zengin, yalpak, nazlı, o kadar gözäl, ani o bizim hem yaşamamız, hem köklerimiz, hem sevdamız bizim bu yaşamaya. Korumadıynan onu, biz yokuz. İlerletmediynän onu, biz kaybelecez. Onun için ana dilim tatlı bal. Tatlı bal. Halizdän dä ölä. Hem taa da isteerim eklemää, ani ilham verer ana dilimiz. İlham yazmaa, ilham yaratmaa, ilham yaşamaa. Onsuz biz yokuz. Bizim yazıcılarımız Todur Zanet, Dionis Tanasoglu, Konstantin Vasileoglu, herkezi, Dmitriy Karaçoban, sırala, sırala, bıkmayınca. O insannar, kim izmet döktülär, dökerlär büünkü günü bizä örnek. Biz abanêrız onnarın yaratmalarına, örnek alêrız onnardan, örnek alêrız, ilerlederiz işimizi. Çünkü onnar bizä temel koydular. Onnar bizä bir yol gösterdilär. Onnar bizi ilerlederlär büünkü günü. Hem onnara şükürlär. Baş iileriz biz. Baş iileriz hepsimiz. Bän dä gerçektän baş iilerim sizin dä önünüzdä, çünkü gerçektän siz büük işleri yapêrsınız. İnanêrım, ani bu şiirlär, onnar olaceklar toplum gibi. Uşaklara deyni, bizim uşaklarımıza, Gagauziyanın uşaklarına, siz dä olacınız hem varsınız örnek gibi, bölä kızgın, sıcak ürekli ana, iki ana var, nasıl deyim? Nuna olarak biz dä savaşêrız onnarı dooru yola koymaa, terbiyeli büüsünnär. Nuna olarak Allahın önündä cuvapçıyız. Nicä onnar bu yaşamakta göstereceklär kendilerini. Onun için anaları da, bobaları da izmet ederlär onnara diil boşuna. Biz dä yanındayız herzaman. Onnar da bilerlär, ani ne zaman canı istedi, kapu herzaman açık. Kapu herzaman açık. Tokatçıımızı bizim bilerlär. Defterlär var, hepsi hazır. Defterlär var, kalem var. Yazılar olêr tez, hem dä üzä çıkêr gözäl yaratmalar. Dooru. Ko ölä dä olsun, bän şükür ederim, ani geldiniz Çeşmä küüyündän büün bizä. Şükür ederim, ani o kadar çok çalışmalar adêrsınız uşaklarınıza hem gerçektän Gagauziyamıza. İnanêrım hem bilerim, ani göreceklär sizi şindi taa açıktan. Göreceklär hem Vovanın çalışmalarını, hem dä Tançka. Bölä küçük uşaklar varkana bizdä, biz dä gurur duyêrız, ani var bizim geleceemiz, Gagauziyanın var gelecää, var umutlarımız, ani gagauz dilimiz hem bizim adetlerimiz unudulmayaceklar, ama ilerleyeceklär. Hem dä bölä bir komandaylan ileriyä dooru. Bölä bir gözäl atmosfera büün, saygılı seyircilär, bizdä studiyamızda. Sanêrım ki, sizinnän paylaştık, siz dä dalgalandınız. Sanêrım ki, beendiniz, ne büün biz sizä gösterdik, annattık. Studiyamıza büün geldi Momça aylesi, Tatyana, Tanечка, Valentina, mama, Vova, hem dä Natalya Kivel, onnarın nunası, hem dä onnarın yardımcısı, hem dä türkülerin avtoru. Saa olasınız. Geçirerim sizi, musaafirlerimiz, Çeşmä küüyünä. Gözäl, kucaklı selämnär hem sıcaklı duygular. Sizä dä deerim, başarılı yolunuz olsun. Bekleriz herzaman sizi. Saa olun. Saa olun. Saa olun. Yaşasın ana dilimiz, yaşasın Gagauziya. Saygılı seyircilär, programamız Eni gün yaklaştı kendi sonuna. Bän deerim sizä, kalın saalıcaklan.